zina ngapi? Ini. Abasi kalau mmacheza nao ndani zake. Anakuza kuti ndani na utani. Anamkaba nduza kuti mnaenda ndio abasi kalau. Bwana anamkaba makufuna. Ama kufuna nini? Chifukani wakati ndikamone ndikimu. Anamkaba kama kuna ini ndani ngapi bachana. Ai wewe kifupi. Iya isona na chimwele kukuza. Akasema nipendele. Ile wakati chimwele kana sana. Ile zaka itakuwa ni mpaka hauna. Muziki mpaka ule. Anamkaba na mnuza sindia. Angekea hiyo. Sukulina hata ndine. Ni mao. Asi. Zaki bwana. Ngati ntchito kaimu kamaifuna siku loyambirira kuisaka umakhala ngati iweyo munthu wokhulupirika mngelo akakulemba zochuluka lwa makosa chani mavaiwa sochikatere kuchapa mazi mene mozitiria mundu kuchapa imesa ni majama ndani ya nyama masiku ya mali ndani kusema so kumanteka inu mama ndo manduza ndio ndama nei nanja kala taganiza na bana kabisa kubafa jani kwa kuliza basi ndio soka na kasiba jana kwa kwa moja ni bila ndio bana ndakumva mabisa mene mati tukamaja hapa masunga hata makanika kuti mutikitire ndema apatikiza ndikwaphika wawirisa ukapanga soko wina mbere kukazi wa mzee nanga nikanapa kabali ngozi ndikuchoka kunesizo kwazo ya chakukuneo si kani abadali mabangira manika tupendo wanu wale kuti mafunika kuti mukonzeke kaya mukapita kumuzi kusaka chedwe madimbe ya ndiye chicho sisi chakonzeka makonzeka nakonzeka kumana kasire kuchapa kunda chakiro fanyona rumu simungachedwe ndikangwasi yangu akukundeni kusika kweli katanena akuza niko kanoti kufuna ndikambe chino ndikuti kumusika ndikapita sindikachedwa kufuna ndikawera ndipanga koloka muyoti ya chito itaenda kuza ndikufuna ndikambe chito kodi nkhani imene ilipobe ine sinakuze nuti nkhani ya ntchito sikufunaso kuti ngambe chito sinanene ndisakambe chito chifukwa chake kodi mafati singobwereza nkhani nakuza ndikuti ine ndili moyo ntchito ayi kundikire mkazamwe lende muzambe ntchito chifukwa chake ndinapanga kafukufuku azimayi amene amapita ku ntchito 60% amakhala mabanja timono timene timamba 7 maliye foloko ndetu ngapita kukakhatikamwa anthu amene amapanga mabanja 74 amapanga azimayi okha ndikuti mabanja amene mukwandenawo amapita 7 mpaka 4 amapanga azimayi okha mufati zipikisana mawe koma nangachimamukudasira ndiyani mufati zipikisana mawe kodi faya ndimba ndikamanena mawu kunena ichi ndimaonjezera kukamba chino nangasile sizikundisangalasa umanza kuti ndatakati ndili pachito imiyoza akufuka ndilaka mesi makutisa ntchito ine munandiva ndinadandaula kuti zikundivuta simunadandaule ndingati ndisinadandaule kusa sina ngaweza somuta ndikulire kumana kuti
kulira kulika sindi makulika zima kala sisi ndi kwale sikulina kazipezele zima wala ndo sikulina hii wala dazi amaenera sabatozo amaye ndipamene ukukulene amawona kubasi azerango amaja stop unaona ziko mabombi sobano sabato n'omunane nakumava size 6 nakula 6 yomwene simamwana ndwali zima tina mwana mungatira kuya kutali zima akwana akamabwe azinyamula kutali kikongo ndio namba zisokoneza ini kutakulubiriwe takana sabato kaitembenuza imatini ukuba kwatembenuza itakala nifala ninayo aziwe mazuwa na sabato pamene babali zukuwa wate iyo ikhale uko iyo ikhale uko Mungkin
Wajaka maenda hiyo. Anamenya pantuku pacha. Inamuona panteko. Baba ya Supreme. Supreme lazima. Hawasa kuzima. Kuna bwana jibrasi. Lazima. Ya Brazil. Amadi Brazil. Ina bwana mantego. Ujalasi. Tina bwana mantego. Tina bwana kuma kule hapa tajiri ya umeme. Sasa tunaona kama hivi. ananena kuti panopa malinga tikufunda kwazi munthu akamwalira kutawo tizika kutawuniko munthu akamwalira kumuzi tizika kumuzikomo de amene analamula kuti akamwalira ayikidwe kutawo imalekuona iwe ukujesa zena iwe munthu akamwalira kuzuka kulamula kuti mujike kutawo kumulomwaliraso ewe yaja zibana kuzimena kuyena ananena asanakalira mundike kutawoni ndikazamwalira amamusa ineyo ndiye amamusa kuti zinthu zaina
Yeah,
tigana makwewe unadzedze o mwana mpale tigana makwewe unadzedze ndiwe mwana mpale menyala babako unadzedze